Muri YouTube muze munatwandikiye ko dufite amakuru uvuga ngo atandukanye. Mwandika tutako tubacisha mu butumwa bwanyu, nta kibuza kihari, ariko twinjira nuvuga ngo mu makuru yacu yo kuno munsi. Ku munsi w'ejo ekipe nuvuga ngo ya Real Madrid yariko irakina nuvuga ngo nino ekipe ya Castilla. Ku mugoroba w'ejo ibitsindo vyabaye bitwe twabwiye ku munsi w'ejo, twabwiye ko nino ekipe nuvuga ya Real Madrid yariko irakina urukino rwa kivandimwe kuhura nino ekipe nuvuga ngo ya Castilla, ndavuga abana bakiri bato. Rero ku munsi w'ejo ekipe ya Madrid yariko yatsinda ibitsindo bishika kuri 2-0, ibitsindo vyatsinzwe n'uwitwa Vinicius Junior. Ibitsindo vyose bibiri vyatsinzwe n'umwana yitwa na canke vyatsinzwe n'umukinyi yitwa Vinicius Junior. Hariko barabejo ku munsi w'ejo ndababwira ati mbega no Madrid kubikira kino rukino ruraza kuba tanga ishusho imeze gute? Rero vyamaze ko kiraba kuno munsi ino ekipe ya Madrid yakitsinda ibitsindo bishika kuri 2-0, vyose bitsindwa n'umukinyi yitwa nde? Vinicius Junior, umukinyi wa ekipe ya Real Madrid, umukinyi wa Brazil mu gatatu mwe ko muri ekipe nationale isa nk'umeza n'uwitwa Carlo Ancelotti. Ni ku ruhande rwa Real Madrid novuga ko ni byinshi twari twabivuze ko turavuga ku bijanye n'abakinyi novuga ngo batumwe nako n'abakinyi bari batumwe ko muri equipe nationale n'abakinyi novuga ngo bahagumye. Ari ku munsi w'ejo twaravuze ku bijanye n'iyi image novuga ngo nivyisobanuye, nibaza ko tukwirwa turanabigaruka ko cane, mugabo sa novuga mu ncamake nuko mu bintu vya mbere canke se mu bintu novuga ngo twabona je nabona nk'integuro ziriko ziraba, ubwa mbere na mbere nuko twashaka ko canke se ekipe ya Madrid yashaka ko abakinyi basigaye muhira canke basigaye ku kibuga cabo bategerezwa kubandanya bafise ikintu bariko barakora, bagira igikorwa bariko barakora. Baticaye. Baticaye, bafise ivyo bariko barakora, kandi kanatsinda bifise n'ico bishobora kungura bagenzi babo, kubera ko nimba Vinicius Junior yinjiye mu kibuga byumvikana ngo umwana bari bafatanye yarashoboye kwiga, yarize, arabona novuga ngo Vuga sinakumva neza. Byinshi. Sawa. Oya. Bandanye. Sawa. Ubu ni sawa. Sawa. Ni ukuvuga ngo umwana bari bafatanye na Vinicius Junior yategerezwa kwiga akamenya byinshi bitandukanye mu bijyanye no kuzibira abakinnyi bakomakomeye. Hino Jason yaravuze ngo jewe iyo ndiko nkora imyimenyerezo mpura na Vinicius, mpura na Mbappe, mpura na Rodrigo Goes, mpura na Jude Bellingham, mpura n'abakinnyi batandukanye, ndiga cyane gose, ndagira pressure ikomeye kuruta nuko ndabikora ndi muri match. Baba bakomeye cyane rwose, bakina umupira uteye ubwoba, baritangana cyane cyane ko baba birekuye bakaza gukina ibintu novuga ngo bitandukanye kanatsinda n'ivyo baba bariko bakina muri match, kubera ko muri match baba bariko barakina bafise pressure y'ivyo bifuza kugira ko, kandi na ekipe novuga ngo yabize cyane rwose. Rero iyo uri kuhura nabo, uri kumwe nabo muri ekipe, bitegerezwa kumvikana ngo uri kuriga cyane rwose kandi uri kurahura na pressure idasanzwe y'ibiriko biraba aka kanya. Muri Real Madrid bari bafise umugabo witwa Vinicius Junior atagiye muri ekipe nationale, bafiseho Rodrigo atagiye muri ekipe nationale, bafise Eder Militao. Fran Garcia, ndavuga mu basatirizi ahambere. Fran Garcia ataraje muri ekipe nationale ya Maroc kubera ko twebwe ntiyaragera, ariko mugabo ajya ntihageze, oya hageze kanatsinda, ahubwo Hageze. yaragiye wewe. Hageze. Yaragiye wewe. Yaragiye. Ahubwo bafise bano ba Alvaro Carreras, ba Trent Alexander Arnold n'abandi bagiye batandukanye. Ni ukuvuga abakinyi beza basigaye, ndetse na benshi banatangajwe no kubona bamwe bamwe basigara muri izi ekipe kubera ko ari abakinyi ni ukuvuga ngo bameze neza. Abeza. Rero yari integuro nziza kuri Castilla, yari n'integuro nziza cyangwa se yari ikintu kimeze neza cyane rwose kuri bano bakinyi bari Madrid kugira ngo bakore kandi bafise n'icyo bariko barakorera, bafise abakinyi bariko barafashanya gukora iyo myimenyerezo. Rero bya bintu byiza cyane rwose kumva ngo batsinze ibitsindo bigera kuri bibiri, byumvikana ko na Castilla bari bihagaze kugira ngo ntibatsindwe ibitsindo byinshi. Bibiri barihagaze ko ahubwo. Junior umukinnyi adasanzwe muri club. Nimba tuvuze Mbappe turavuga Vini, kandi nimba havuye Mbappe haraza Vini. Rero ibintu biba bimeze neza cyane rwose ku bwanjye ibyo bakoze ndetse n'izindi zigiye zitandukanye na hano iwacu mu Burundi zirakunze no kubikorera ko cyane nka ekipe ya Musonga Football Club bakunze gutuma ko ekipe ya Musonga Star bagakina n'izindi ekipe zikwiye kubikora, biba ari byiza cyane rwose. Guhura n'umugwi wa Castilla, sinovuga ati abakinyi bakiri bato buno mugwi nyene wa Real Madrid, ndetse no guhura n'uno mugwi mukuru wa Real Madrid muri rusangi, novuga ati ibi ni bimwe mu bifasha bano bakinyi bo muri Castilla kuduza urugero no kumenya ati dukwiye kwitwara gute canke no gukina gute mu gihe tuko turahura n'abakinyi novuga ati bafise experience kudusumba, bari ku rwego runini cyane gusumba urw'iwacu. Kandi ibi bigatuma bano bakinyi bavuga ati dutegerezwa kuza gukina ibishoboka byose canke gukora ibishoboka byose kugira ngo twitange, tubereke ko natwe twitwa nk'abakinyi bato kuri bo, ariko turafise ubwo bushobozi bwo kuza tukigaragaza imbere yabo. Ariko kandi ku mugwi nka Real Madrid bifasha ba bakinyi batashoboye kuba banatumwa ko mu ma equipe nationale yabo kugira ngo nabo nyene ntibicare, bumve yuko hari vyinshi. Bakeneye kwiga, hari byinshi bakeneye kongera ko kuvyo basanzwe banafise mu mikinire yabo, cyane cyane ku bakinyi bashoboye no kuba banasigara mwabadondaguye, bashoboye kuba banasigara ba Trent Alexander-Arnold, ba Vinicius Junior, ba Rodrigo Goes. Novuga ati abo bose ni babakinyi novuga yuko ubwa mbere hariho nk'aba backup nka Rodrigo Goes, uno munsi tumubona nk'umu backup mu mugwi wa Real Madrid. Wa Vinicius. Nka Fran Garcia uko nyene uriko urumva. Yego, nivyo, Alvaro Carreras novuga ati yazanye muri Real Madrid nk'umugwi, nk'umukinyi novuga ati nka titulaire, ariko kandi ntiyashoboye gutumwa ko muri équipe nationale. Kari n'akaryo keza ko kwigishwa vyinshi vy'umugwi wa Real Madrid, ati twe Madrid dukina uko twifuza ko utanga urugero rumeze uko. Novuga ati niko kanya ka Xabi Alonso ko kugira yereke umukinyi ati je ndakwifuza ko ibi, nifuza ko wonyereka ibi. Novuga ati rero ni ikintu ciza cane haba kuri Real Madrid nkuru ndetse no kuri Casillas, ndavuga no mugwi w'abakiri bato wa Real Madrid. Gusa nagize ikibazo kivuga ngo ekipe ya Madrid yatsinze ibitsindo bishika kuri bibiri, itsinda ekipe novuga ngo ya Castilla. Ni ekipe novuga ngo basangwe bari muri ari ishuri ryabo basi ry'abakoni nka A na B bariko barakina. A na B nyene. Uno munsi Vinicius Junior yaciye atsinda ibitsindo bishika kuri bibiri cyane, ko niyumvira eske uno munsi Vinicius Junior kumengo yigaragaza neza mu gihe Kylian Mbappe atahari. Genda urabe inkino z'aba karakina mu gihe Vinicius Junior abari mu kibuga, Kylian Mbappe akaba atahari, niho usanga statistiques ziwe ziba zimeze neza. Ubwo muri ekipe ya Madrid, iyo witwa Kylian Mbappe ataba ahari, siyo tubona ekipe ya Madrid na Vinicius Junior badagaragaza urugero rwabo rwiza ko twabonye ejo. Ibitsindo byatsinzwe kubera ko uwitwa ndavuga Kylian Mbappe rote atahari, mugabo gihe abarusha usanga ko biragorana. Ubwo kandi kintu namwe ko kibona Yusto na ko Patrick ko uwitwa Vinicius Junior aba umukinyi mwiza mu gihe Kylian Mbappe ataba ahari, ko ariho mbona ko ibiharuro kandi bigaza ku munsi w'ejo yakinye match nziza, atsinda ibitsindo bishika kuri bibiri ku munsi w'ejo. Ego, yakinye match nziza, kanatsinda sena n'ibitsindo bibiri, ariko je ku bwaje sinosobanura ngo Mbappe ngo ahari ngo nuko ngo na Vinicius Junior ngo biracagaragara nkaho umenga caba mubi, kubera ko kugeza kano kanya iyo uravye none Vini na ibitsindo bitatu na assist imwe muri match zibiri aheruka gukina, kandi ico gihe cyose yari kumwe na Mbappe, ndetse niyo assist yatanze yayihaye Mbappe. Rero Vini ntaba mubi kubera Mbappe, mugabo igihe novuga ngo igihe bose batariko barakora kugira ngo bahurize ku kintu kimwe, canke se batariko baritanga kumwe mu kibuga, biraza gutuma nyine bano bakinyi baba hasi. Mu minsi iheze twarabona ikibazo kiri hagati ya Mbappe na Vini, ku buryo ni ukuvuga kubera ko umwe wasanga arambiwe mu kibuga, uwundi ariko arakora, hanyuma uwundi ariko arakora, uwundi akaba arambiwe mu kibuga. Vyatuma rero iyo Vinicius Junior afashe umupira ngo aduge, Kylian Mbappe yategerezwa guca ahagarara, wamenga ni itegeko gutyo nyene. Iyo Mbappe nawe aduganye umupira, Vinicius Junior agaca ahagarara, ugaca umenga biraheze. Rero iki gihe bica bituma bano bakinyi bagera kuri babiri bataba beza, canke ata mukinyi n'umwe mwiza abo, canke se umwe aba mwiza, uwundi akaba mubi, hanyuma uwundi munsi ugasanga umwe abaye mwiza, uwundi abaye mubi. Ariko kugeza aka kanya novuga ngo iyo Kylian Mbappe aje akira umupira nk'uko novuga ngo tuba tumwiteze ko ashobora kuwukina, twiteze ubushobozi bwiwe nk'uko ashobora kuwutanga, iyo Mbappe rero aje ari mwiza, hanyuma Vinicius Junior akaza ameze neza yitanga, dushobora kubona ino duo nka duo twarota ko ishobora kubayo. Niyo mpamvu Vinicius Junior yinjiye asubiriye aritanga mu kibuga, Mbappe ariko aritanga nta kibazo na kimwe. Ubwo rero Vini araje atsinze ibitsindo bibiri, atanze assist. Match ya kabiri Vini ariko aritanga, Mbappe ariko aritanga, Vinicius Junior araje atsinda igitsindo. Mbappe akoze ama offside biranse, mugabo wabonye ko bose bakoze akazi kabo, Vinicius Junior yabikoze. Rero je ko mwanje sinovuga ngo Mbappe ngo iyo ahari ngo Vini aba mubi, cyangwa iyo Vini ahari ngo Mbappe aba mubi, oya. Ahubwo gusa iyo Vini abaye ahari mu kibuga, hanyuma ntatanga ivyo abereye gutanga, birafekita Mbappe, cyangwa se iyo Mbappe ari mu kibuga, hanyuma ntatanga ivyo ategerezwa gutanga, birafekita Vinicius Junior. Kubera ko ndibuka no mu minsi iheze iyo twabivuga, umugabo witwa Vinicius Junior ni umukinnyi akunze kurambirwa mu kibuga rimwe na rimwe. Rero naribaza nti eske cura iyo Vini yarambiwe, Mbappe agaceza yarambiwe, eske urakeka Bellingham ari hagati mu kibuga aza kugira ingufu zo gukora kugira ngo afashe ekipe gutwara urukino, cyangwa se kugira ibiharo byiza mu kibuga? Mu gihe n'abandi abona ko kugira barambiwe. Abona imbere y'uwo abasatirizi bose babiri bihagarariye, biragoye. Eske cyangwa se iyo Vinicius ko rimwe na rimwe yigubukiza akaja kwataka, iyo Mbappe aciye ahagarara, urakeka Vinicius Junior aza kuguma yiruka abona ministre dora? De l'équipe mu kibuga. Oya. Biragoye. Biragoye cyane. Rero niyo mpamvu iyo Vini ari mu kibuga ameze neza, na Mbappe akaba hari ameze neza, turaza kubona ekipe novuga ngo iri mu ingufu zitandukanye, kandi ukabona ko ekipe novuga iri kwirakorera hamwe. Iyo Mbappe na Vini bashidutse biruka, biragoye ko hari umusatirizi n'umwe yobafata, nako umudefansire muri ahantu. Rero kuba Vinicius Junior ariko aritanga kuno, ni uko ubwa mbere na mbere binyereka ngo ya concurrence ihari yawe na Rodrigo irafise ikintu iri kwirungura ugukora kwa Vinicius Junior kugira ngo yemeze Xabi Alonso ndetse na ekipe ya Real Madrid. Vinicius Junior na Real Madrid canke na Kylian Mbappe roti je ndabatahura muri izi nzira zitandukanye. Nivyo, ni kenshi twabonye Mbappe adahari, Vinicius ugasanga aritanga neza. Hari n'igihe mbere ukanatsinda wasanga Mbappe ahari, Vinicius akaze kitanga neza. Ariko uno munsi bano bakinyi bose bagira kuri babiri bafise ya nyota yo kumva yuko Real Madrid ndakeneye kwivugwa. Nimba kera mu ma za 2016, 2015 ngaha a 2014, nimba bashobora kumva Real Madrid, aho directement bacumva Cristiano Ronaldo. Neza cyane. Erega none bano bakinyi bafise umu idole Cristiano nyene. Ya, bose, yaba Vini, yaba na Mbappe. Ari Vinicius, ari Mbappe, bose bose ni umu idole ni Cristiano, ari Rodrigo, bose umu idole ni Cristiano. Urumva directement bacumva Cristiano Ronaldo. Ariko uno munsi Vini ari mu mugwa Real Madrid, nivyo yaje ba Cristiano novuga ati bako barasohoka, bari mu myaka yabo ya nyuma, Vinicius araza arafatisha. Ariko yanafatije baramaze gusohoka. Ariko yambara 20 hariya. Ariko ntivyihuse ko afatisha Vini. Oya, Kubera byaramugoye cane. hari hakiriho ba Karim Mustafa Benzema. Wasanga Vini nivyo yarakina, ugasanga ariko arafasha umugwi, ariko ivyo yakoze nivyo ugasanga Karim Mustafa Benzema yasinze, ariko ugasanga yabifashijwemo cane na Vinicius Junior. Hakagaruka ukumva Real Madrid, wacumva directement Karim Mustafa Benzema. Novuga muri ivyo bihe byose rero Vinicius Junior yari mu mugwa Real Madrid, ba Cristiano basohotse, yari kagwanira kumva yuko nawe nyine izina ryiwe ryoza hejuru, ku buryo wumvise Real Madrid directement wumva Vinicius Junior. Ariko ivyo yaraje arabishika ko nyuma ya Karim Mustafa Benzema amaze gusohoka umugwi, haragera yahumva ko wumvise ko ugiye guhura na Real Madrid hari umukinnyi aca gutera pressure cyane, aho naho se uwundi yaba ari Vinicius Junior. Ivyo bihe ndetse aragira n'amahirwe yo guharurwa mu bakinnyi bafise amahirwe yo gushobora gutahukana agashimwe ka Ballon d'Or. Ego nivyo, ntivyamwereye, ntivyakunze ko gatwara mu gihe bace bagaha Rodri. Ariko kandi nyuma yaho Real Madrid baza gusinyisha umusitari yasanzwe yarubatse izina ryiwe, bitandukanye na Vini yaje kubakira izina muri Real Madrid. Bazana Mbappe asanzwe yarubatse izina ryiwe. Aho byategerezwa kumva yuko Mbappe ategerezwa kuza mu mugwa Real Madrid akaba umusitari gusumba na wa Vini yari ahari. Bitegerezwa. Uriko urumva? Bitegerezwa. Ivyo rero nivyo numva, nivyo natawe ko ivyo bintu vyaje konona Vini, kuko Vini uno munsi nawe nyine arifuza yuko hoba guhangana hagati yawe na Mbappe kugira ngo izina ryiwe ryongere rigaruke hejuru. Aje hejuru yiwe. Aje hejuru ya Mbappe. Yeah, ivyo Ariko navyo bya bindi wumva yuko Vini agerageza gukina kugira ngo yerekane ubushobozi bwiwe ku giti ciwe, apana kwerekana ubushobozi bw'umugwa wa Real Madrid. Nico gituma uzosanga kenshi Vini yabaye mubi, biragoye ko uzosanga Real Madrid yabaye nziza. Fernando yaririmbye ngo ngo bipfuza ko utera imbere ariko ntubasumbye, bipfuza ko kwama inyuma ukaguma ubasiga. Ni ukuvuga ibi bintu burya bifise ikintu bisobanura. Erega uri Raphinha, biroroshye kuvuga ngo ni mfise ekipe. Rero abakinyi bose beza bararikuriwe kuza muri ekipe yacu. Mugabo rero Raphinha arerekuriwe kubivuga, sibyo? Yego. Kabo Daniel, mubaza yuko wowe waza guca yoroherwa no kumva yuko uwo mukinyi agira aze yitwa Nico Williams. Reka, reka, reka. Kubera ko Raphinha aguma asenga ahubwo. Kubera ko Raphinha wewe warabizi neza ngo jewe bikaza kwanga ko bikaza uyu mukinyi akaza kwinjira muri club yanje, Hansi Flick aza kundondera ikindi kibanza aja gukinamo. Ntegezwa gukina uko vyogenda kose. Inja aza kundondera ikindi kibanza aza gukinamo. Nimba Vinicius Junior yumva ngo Mbappe agira aze muri club ya Real Madrid, yaravuga ngo Mbappe araje, sawa, tuzoza dukinana, tuzoforma ekipe nziza iteye ubwoba. Nimba Raphinha yaravuga ngo Nico Williams naze kugira ngo dufashanye, kubera ko ekipe yacu ikeneye abakinnyi beza, ibyo guhangana sindabyitayeho, nuko bizi neza ngo uwo mukinnyi araje ni umukinnyi adasanzwe kandi atuzana ibiharuro byiza bishobora kudufasha kugera kure, ari mu biharuro personnel ndetse no mu biharuro bya ekipe. Rero Vini yari abizi neza ngo nimba Mbappe aje, ngize amahirwe adasanzwe, kanatsinda mu bantu batumye Mbappe aza muri club ya Real Madrid. Na Vini yarimo. Umugabo witwa Vinicius Junior mu bantu bamuhanuye arimo, kubera ko na Mbappe asinya Yaramuha n'ubutumwa hariya. Na Mbappe asinya yaravuze ngo mu bakinnyi batarahengeshanya kunyandikira kugira ngo nze muri club, umugabo witwa Vinicius Junior arimo. Niko ba Vini yarumva ngo Mbappe akaza muri club, tugira duforme duo ya mbere nziza ku isi, dukora amateka, dutwara ibikombe. Dukore ibintu bidasa. Nzomuha imipira atsinde, nzomufasha gutsinda. Je ndi umukinnyi mwiza ku giti canje. Mbappe nzomufasha azana ubwo burambe bwiwe n'ivyo bintu vyiwe binyorohere, dukore ibintu bidasanzwe muri club ya Real Madrid, dutware ibikombe vyose. Ibi nivyo Vinicius Junior yiyumvamwo imbere yuko Kylian Mbappe Lottin asinya muri club. Hanyuma icyababaje Vini, burya ugenda ndabire nka match zine za mbere Vinicius Junior yakinanye na Mbappe, Vini yakora buri kintu cyose kugira ngo arabe yuko Mbappe yoronka yotsinda intsinzi. igitsinda. Yaramwitangira. Nimba Vini agifashe ibalo, Vini yarahevye ibintu vyo gucenga, yarahevye ibintu vyo kudugana imipira, yarahevye ibintu vyo kuwugumana, ku buryo yavuga ngo nkifata ibaro ntegerezwa bwa mbere na mbere kunamuka ndabe Mbappe ngo ahagaze gute kugira ngo ndamuhe ibaro. Genda undabire no kugeza aka kanya, uretse n'iyo minsi ya kera, no kugeza aka kanya Vinicius Junior agikora ku ibaro bitandukanye na vya bindi vya mbere, kubera ko bwa mbere Vini yaracenga ukabona yuko ariko aracenga yunamye, arunamye ariko aracenga gusa kugira ngo aze kudugana ibaro, ashitse muri surface de réparation atange passe cyangwa atsinde igitsinda. Mugabo uyu ni umwaka kuva Mbappe yashika muri club ya Real Madrid, Vinicius Junior agikora ku ibaro ariko aranirukana ibaro, agenda arakebaguzwa, araba hejuru, araba hejuru, araba hejuru kugira ngo arabe Mbappe uhagaze gute kugira ngo ndaguhe ibaro. Rero novuga ngo Vinicius yarazi ngo Mbappe araje kugira ngo amfashe kuduza ibiharuro vya ekipe ya Real Madrid, dutware ibikombe vyose, tuyobora n'abandi. Iki nico kintu novuga ngo buri mukinyi wese aba arota kugira muri club yiwe. Hanyuma kandi Vini akaba ategerezwa nawe kubona ngo nimba nzofasha Mbappe gutwara ibikombe, ariko kandi nanje ku ruhande rwanjye nza kuba ndugije ibiharuro vyanje, kubera ko ndaza gutanga ama assist abe kwa Mbappe, twitwa ekipe ya mbere nziza, dutwara ivyo bikombe. Vinicius Junior ntiyari yipfuza kuba umukinyi atwara Ballon d'Or zitatu, zine Mbappe ari mu kibuga. Wapi. Ahubwo Vini yarabona ngo nubwo nzofasha Mbappe agatwara Ballon d'Or, kubera ko rega ikibazo ca mbere ca Vini si Real Madrid, ikibazo ca mbere Vinicius Junior afise ni équipe nationale ya Brazil. Ikibazo ca mbere Raphinha afise nk'umwansi Ni Brazil. ni équipe nationale ya Brazil. Ahandi ho niwe mukinyi je ku ruhande rwanje no kugeza aka kanya ariko ndavuga ngo Raphinha indiscutable kuri Ballon d'Or, nta n'undi twoyivugako. Mugabo bivanye na équipe nationale ya Brazil ahantu itagera, bino ni ibintu bibatangira. Rero nimba uzanye uje gukina na Mbappe, uzi neza ngo aramaze saison zine, zitanu atwara, atsinda ibitsindo 50 mu Bufaransa, urabizi neza ko anashitse muri Real Madrid ari wazotsinda ivyo bitsindo vyinshi. Mugabo Vini yarakeneye iyo kwezi ko gufashanya kugira ngo babe beza. Ikibazo cya mbere gicaciye kiba kuri Vinicius Junior nuko Vini yadefanze Mbappe, hanyuma ekipe ikadefanda Mbappe, bamugwa ko Mbappe aratinda aragaruka haronka ibiharuro. Mugabo Vini rero kwa kundi kwiwe yategerejwe nawe kuguma yiga ukuntu ateza imbere Mbappe, akiyibagira bihorana n'imvune nawe yagiye aragira muri seziheze, byatumye Vinicius Junior nawe abura bya biharuro vyiwe ku giti ciwe. Neza cyane. Hanyuma amaze kubibura, Mbappe ameze neza, acabura yasutiye rero yabo basutena. Vinicius aracyahura n'ibibazo by'uko aho agiye gukina ikibuga cyose agiye ko navuga ngo benshi bamusereza, bakavuga ngo Vinicius Junior, ngo mbega ngo ya Ballon d'Or iri hehe? Bazana imipira yo ku misenyi, ivangura ari uko bari mukorera n'umukinnyi akora ama réaction. Wisanze muri club ya Real Madrid nayo aho kugusutena bariko baravuga, bamwe bibaza ngo Vinicius urugero rwe ngo rwarakwamye, ngo ntakiri wa Vinicius Junior twari tuzi. Nabo basi bataretse kugusutena, nako nabo bagusutena mu kibuga bariko baraza nabo aho kugusutena bavuga ngo Vinicius Junior wari umukinnyi mwiza n'ibiki, baciye bazana ahubwo ku ruhande rwabo baza bakwagiriza ibintu bitandukanye. Nuvuga ngo bavuga ngo Vini ngo indero ngo n'ibindi bitandukanye, ngo bimeze gute n'ibindi gutyo gutyo n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Ibintu byose rero ni ibintu biza bikonona Vinicius Junior, akabura kuba wa mukinnyi nuvuga ngo yakabaye ari we. Rero je ku ruhande rwanje nuvuga ngo Vinicius Junior ariko yarononekaye kubera ekipe ya Real Madrid ndetse na système bakoresheje kugira ngo bamuhindure. Ariko si Mbappe gusa, Mbappe yabaye kimwe mu bintu byabitumye. Mugabo Mbappe mu gihe aje ari mwiza, Vinicius Junior nawe abaye mwiza. Nuko kabisa bimeze. Ekipe nuva ya Real Madrid kiya kintu uvuga ngo rwa kivandimwe kina ekipe ya Castilla hano, uvuga ngo bagiye batsinda ibitsindo uvuga bishika kuri 2-0. Ariko turaba urabona ko hariya kuri screen uvuga ngo hariko ibitsindo vya Vinicius Junior yatsinze ku munsi w'ejo bariko bakina ekipe ya Real Madrid. Castilla ni ekipe nuvuga ngo y'abana bakiri bato cyane bino ekipe, ariko twabonye wanashaka harimo impano uvuga ngo zitandukanye cyane kuri ekipe yitwa nde? Real de Madrid. Ariko twivira ku rukino uvuga ngo kuraba ku munsi w'ejo, twinjira ku rukino uvuga ngo canke twinjira ku yindi dosiye uvuga ko uno munsi kiravugwa nuko ku munsi canke amakuru karavugwa ku munsi w'ejo karavuga ko witwa novuga azwi ku izina rya Marc Guiu, umukino uvuga ngo akinira ekipe yitwa Crystal Palace. Bwana Patrick, ku munsi w'ejo kiravuga uko witwa Marc Guiu, inyuma yo kudashobora gusinya amasezerano, uvuga ngo canke adashobora kuba aja muri ekipe yitwa ndavuga ekipe ya Liverpool, vyasa ko vyamaze kuba binarangira. Buriya vyamaze kubivuga yuko witwa Marc Guiu ivyiwe akandwa n'amakipe atandukanye, amakipe ya Real Madrid n'ikipe FC Barcelona. Amakipe uko ari abiri yose ariko ariyumvira, avuga ngo mbega witwa Marc Guiu nta kuntu aza kudukinirira ko tubona ko mengo profile yacu.